Halo guys, kembali lagi dengan Solution.com dan ini ada wireless USB adapter ya dari ProLink ya AC650 dengan kodenya DH5102U ya. Oke, sesuai yang tertera di sini. Ini ada mereknya ProLink di atas ya, ini kodenya ya, AC650 wireless USB adapter ya. Oke, ini 200 plus ya, 433 Mbps ya, 33% lebih cepat di 2,4 GHz. Oke, ini untuk speknya seperti ini kita buka dulu ya, biar lebih mudah ya. Oke, seperti ini dapat CD-nya ya. Oke, ada dua ya, sama aja ini. Oke, setelah itu ini ada kartu garansinya ya. Terus ini ada speknya ya. Ya, ini kalian bisa colok di PC kalian atau laptop kalian yang belum ada wirelessnya ya. Jadi kalian bisa colok dan bisa nangkep sinyal WiFi untuk internet. Ya, oke, ini speknya standarnya IEEE 802.11a, BGN dan AC. Connect type-nya USB 2.0, antenanya integrated antena, wireless transmit powernya up to 20 dBm, security-nya ada WPA, PSK, WPA2, PSK, WEP. Compatible OS-nya Windows, Mac, Linux semua bisa. Oke, low power consumption-nya standby 0,32, aktif 1,28. Dimensinya 15 kali 7,1 kali 18,6. Ya, ini temperaturnya. Ya. Oke, dan di sini ada cara-caranya ya. Kalian bisa ikutin aja nanti. Oke, nanti kalian bisa pause ya untuk baca dan bisa ikutin. Ini ada Windows, Mac, ya, dan Linux juga. Oke ya. Oke, ini kartu garansinya tertera. Ya, oke, langsung kita beralih ke barangnya. Barangnya seperti ini ya. Kecil gini aja ya, ProLink ya, ini ada kodenya juga di sini ya, ada mereknya ProLink di bagian USB nya ya. Oke, mungkin itu aja ya untuk pembelian. Nanti kalian bisa cek di deskripsi di bawah. Jangan lupa di subscribe, like, sama komen, dan share juga teman-teman kalian yang mungkin butuh barang ini. Oke, sekian dulu videonya. Terima kasih yang sudah nonton dan sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.